И вот братья говорят, как можно про человека, который говорит, я знаю, что нельзя просить у мертвых, и говорю, что в этом проблем нету. Он же знает, он как... Так, брат, он же может быть мутаауилен. شخص ينتسب للإسلام ويقول نحن نعبد أرواحنا لأننا وجدنا آباءنا يعبدونها وأنا أعتقد أن الله نهى عن ذلك وسماه شركا. السؤال يبدو عن تكفيره. عجبا يا طلاب العلم، يعني يمكن أن يسأل هذا السؤال؟ هل يمكن أن يتردد إنسان في الحكم على هذا بأنه كافر مرتد إن كان في الأصل مسلما؟ شخص يقول أنا أعبد الأرواح أو أعبد أرواحنا وأعلم أن هذا منكر ولا يجوز وأنه شرك، ومع ذلك أنا أقلد فيه الآباء والأجداد، هل هناك تردد في كفره؟ عجيب، يعني هذا أظن حتى المرجئة الذين هم مرجئة لا يترددون في تكفيره. وهذا الذي يقول لابد أن يكون من العلماء الكبار، من قال لك؟ Поэтому, братья, есть разница между ахкамами и усулями, то есть постановлениями и положениями, и кем и опусканием этих ахкамов на людей. То есть говорит какой-то человек, говорит, я знаю, что нельзя резать барана мертвому, и я знаю, что в Коране это запрещено, но я считаю, что в этом проблем нет. А, и братья торгуются, говорит, он кафир. Нет сомнений в том, что его слова куфр. В этом никто не согласен. Но назвать его кафиром, братья, не торопитесь.